Bismillahir Rahmanir Rahim. Lesson 3, Reader 5, Grade 6, Part 1, inshallah. Tóile añára aijja, inshallah, Allaye toufik dile lesson 3 saiyum deri. Te ere uggwá cúruttu ki dekíra? Feel, felt, felt, feeling. Feel, verb 1, felt, verb 2, felt, verb 3, feeling, verb ing. Te añára word ibár maana óilde ehsas gorón, ót gorón, ehsas gorón, ót gorón, ibáre hoóde feel, felt, felt, felt. Te añára yiánttu ehsasor maana noloiyum, ót gorar maana noloiyum, ót fade yiánor maana noloiyum, añára lagede maana loiyum. Tóile feeling mani ziyán tuáñttún lager, híyanor mazé feeling estemal ó. Tóile uggwá example ki dekíra cúruttu na? Yián uggwá example dekír no ya. I feel sad. Añáttun perecani lage. Keén maana ela? Lage. Tóile feelor maana lage. Te añárattu Rohingya hotár mazé lage hoiyére ekká maana tura fúlot dóile, héttu añára feelore use goríyum. Te I feel sad, añáttun ocánti lage. Simple present tense. I feel unhappy, I feel happy, añáttu kúci lager. I feel beautiful, añáttu cúndor lager. Te I feel dangerous, añáttu hótara mikká lager. Ziyán tuáñr monor bútore lager, ziyán feel gorór, ehsas gorór, ót gorór. Tóile ibá dahá no zaibó, tuñí nize bade lagibó de yían, nozor mon no aibó. Zibá andikká, tuáñttún gazon lage de yían arzon hoi fare né, tuáñttún perecani lage de yían arzon hoi fare né, tuáñr bútore tuáñttú ki ódde, ót lage de ibáre hoibá de. Tóile I feel sad, añáttu perecan lage. I don't feel sad, añáttu perecani no lage. Do I feel sad? Añáttun perecani lage né? Question banai diya. Dui lombor cúror mazé, he feels sad, hítattun perecani lage. Yián tar bútore tattú lage diya. Feels, S ke lainni, simple present tense or mazé, singular or baade S aiye verb one ot. He doesn't feel sad, hítattun perecani no lage. Does he feel sad? Hítattun perecani lage né? Te añára ibá simple present hoi félai, ya simple past hoiyum, verb two loi ruwa. I felt sad, añáttu perecani laiggé. I felt happy, añáttun kúci laiggé. I felt hot, añáttu gorom laiggé. I felt cold, añáttu thánda laiggé, lagi félai giya. I didn't feel sad, añáttun perecani no lage. Past de tolla no. Did I feel sad? Añáttu perecani laiggé né? Laiggé né? Lagar maana ya. He felt sad, hítattun perecani laiggé. He didn't feel sad, hítattun perecani no lage. Did he feel sad? Hítattun perecani laiggé né? Toi simple past fori félaiye. Ya simple future goijjum. I will feel sad, añáttun perecani lagibó. Hér zaile perecani lagibó. Future. I will not feel sad, añáttun perecani no lagibó. Will I feel sad? Añáttu perecani lagibó né? Sual goilla diya. Tóile ki hoilam de? Future hoilam diya. Te añára simple present, simple past, simple future, tinuwa hoilam. Ziín niki beci use ó diriwa. Tóile añáttu gom no lagibó hoile, I will not feel sad. Añáttun cúndor lagibó, I will feel beautiful. Tóile añáttun mani ocánti lagibó, kúci lagibó, perecani lagibó, gom lagibó. I feel good, añáttu gom lage. I will feel good, añáttun gom lagibó. I felt good, añáttu gom laiggé. Tóile adjective ókkol ainnúm de añára ya. Tóile feel or baade adjective ore aníyore lage hoóde maana yían añára tulím incállah. Tóile yala continuous ottu uggúa di de aññí. I am feeling sad, añáttun ocánti lager. He is feeling sad, hítattun ocánti lager. Tóile yá continuous loi dilam diri. Tóile yala saiyum de añára, feel, like, verb ing. Feelor baade ki aibó? Like aibó, baade verb ing aibó. Yián kéyal goijjó. Feel like. Feel like mani mone hoón. Añáttu mone hoór en nohó. I want to go, I want to go. Añáttu, aññí zaito sai. Zaito sai de. Honó goríbo de noó, saiyí de. Aññí zaito saiyí. Aññí foitto saiyí. Íte noó foré. Ibá kiyólla añáttu mone hoódde. Ene feel like baade verb ing aibó. Híyan ki hoóde? Mone hoóde. I feel like sleeping. Añáttun gúm zaito mone hoór. Gúm zaito mone hoó. Hoódde noó yá. E simple present tense ó. I feel like, I feel like sleeping. Añáttun gúm zaito mone hoó. I feel like driving. Añáttu garí solaito mone hoó. Tiyan buzítto? Ye feel ibáre, I feel like sleeping. Añáttu gúm zaito mone hoó. I don't feel like sleeping. Añáttu gúm zaito mone nohoó. Do you feel like sleeping? Tottú gúm zaito mone hoó né? Simple present. He feels like eating. Hítattu háito mone hoó. He doesn't feel like eating. Hítattu háito mone nohoó. Yá past fori diya. I felt like eating. Añáttu háito mone hoóil. Córmai de hái no fari de. I didn't feel like eating. Añáttu háito mone nohoóil. Híte boladi goijjé só hái diri. Hotá ín lairibo. Yá past fori, question fori. Did he feel like eating? Hítattu háito mone hoóil né? Did you feel like coming? Tottú aito mone hoóil né? Aito mone hoóil né? Past fori yá. He felt like eating. Hítattun háito mone hoóil. He didn't feel like eating. Hítattu háito mone nohoóil. Tóile kúlasa yá ki faiyó de hoilé diyan hotá faiyí. Feel mani lagon, feel like verb ing aibó, mone hoón. Diyan hotá. Tóile añáttun háito mone hoór, I feel like, háito mone hoór hoilé I am feeling like, ki hoór mone hoór de hoón. I am feeling like sleeping, I am feeling like eating. Añáttu mone hoó, añáttu zaito mone hoó. I feel like going, zaito mone hoó. Añáttun hoito mone hoó. I feel like telling, añáttu hoito mone hoó. Añáttun saito mone hoó, mane saito mone hoó, dekíto mone hoó. I feel like looking at him. Añáttu ítare kiyá saito mone hoó. Saito mone hoiyé. I felt like looking at him. Añáttu ítare kiyá saito mone hoiyé. Tóile kúlasa feel mani lagon. Feel like, yar baade verb ing aibó, verb 1, verb 2, verb 3 aái no faribó. Cúde verb ing aibó, ammare mone hoón. Tara incállah hotá yar ekkú. Allaye toufik dile. Tóile yián saiya. Ó, añára foila ki hoiyí de, feel mani lagon, hotá baittá. I feel sad, añáttu perecani lage. I feel sleepy, añáttu zurani lager, zurani aiccé engoddúa. Lager, zurani aiccé. Héilla añára feel or maana lagar maana loi. Toi look, looked, looked, looking. Toi look verb 1, looked verb 2 yó, verb 3 yó. Ed di diliya. Looking verb ing. Iyar maana dehón ere. Añára ibar baade yó añára adjective ore estemal goille e lagonor maana loiyum añára. Zendilla feel or baade adjective estemal gorí yó ki loiyí? Lagonor maana loiyí. Rohingya to laga ziba ziba, híba nizor bútore lage de. Look ziba ziba arzonore dekíte lage de. Tui dekíte tare perecani mikká lage. Nammukká lage manúic boi dekké. Tare tuáñttu keén lagibo? Perecan félla manúic beiya, hé mikká lagibo. Ibá dekí beci lagibo, deká ma lage de ibá. Uba de bútore ehsas, ibá daktore zontro di rod gorí faribo. Tóile añára yá foila line saiya, he looks sick. Hítare biyarimma lager. Saité biyarimma lager. Saité. Tuñí deikkó, saiyóre ki lager? Saité biyarimma lager. Feel or mazé hono saité biyarimma lager de no. I feel sick. Añáttu biyaram lager. Bútore ki guzoror tui hoi faribi né? No, hoi no faribi. Tui sóke no dehór. Muk tui sailé fon, ba háite ebbe 10 lak tiya zoma asé man. Feel mare zagun tui ót goribo de. Look kella, tarikka saiyós mazé ót goijjós. Ita to zorur ocánti óiye. Ita to guccá mikká lager. Ót foro, mane ko saité ót fawa. Iya yó look adde, ar uggwá seem asé, dinúa saité lagibo de, dekíyore tuñí ót goriba de. Tóile he looks sick, hítare biyarimma lage. He mane de híte, iya mana hoillé goi hítare ói giyé. Híte biyarimma lage, no bonor hotá. Hítare biyarimma lage. He doesn't look sick. Hítare biyarimma no lage. Does he look sick? Hítare biyarimma mikká lage né? Biyarimma lage né? Does he look sad? Hítare perecani lage né? Saité perecani mikká lage né? Does he look happy? Hítare saité kúci mikká lage né? Does he look tall? Hítare saité lamba mikká lage né? You look sick. Tore biyarimma lage. Simple present tense. You mane tui ya. Ere tore ói giyé mana. Rohingya hotá inlói giyé goittó dóre. You don't look sick. Tore biyarimma no lage. Do you look sick? Tuáñre biyarimma mikká lage né? Iya past fori. He looked sick. Hítare biyarimma laiggé. He looked happy. Hítare kúci laiggé. He looked tall. Hítare lamba mikká laiggé. He looked beautiful. Hítare cúndor laiggé. Saité cúndor laiggé. He didn't look sick. Hítare biyarimma no lage. Biyaram óiye hoóde fúinni, tare sailám de biyarimma no lage. Did he look sick? Hítare biyarimma laiggé né? Ali looked happy. Alire kúci laiggé. Alittún kúci laiggé. Ali didn't look happy. Alire kúci no lage. Kúci mikká no lage, saité kúci mikká no lage. Did Ali look happy? Alire kúci laiggé né? Alire kúci mikká laiggé né? Tóile feel mane yó laga, look mane yó laga, añára tense ore bodoliyum deri. Tó feel hoóde ammare saité lagibo de no, zar bútore tui ót goribo de. Look hoóde ammare saité ki lagibo de, adjective ziyán dóri lamba lage, saité lamba lage, saité cóñra lage, baade hétare saité dhoóñr lage. Cúde engole saité lamba lage engole subject na ki diba? It dim añára. It looks tall. Lamba mikká lage ya. It looked tall. Lamba laiggé. Lamba laiggé. Kintu subject no dóde tolla it diyo diya. He, she dile to subject de asé. E areggwá sai boliya. Look like. Look like mane dhoilla. Example sai. He looks like my father. Hítare añár bafor dhoil lage. Looks like. Dhoil lagon. Bafor dhoil lage. He looks like my father. Hítare añár bafor dhoil lage. Hén mohobbot. Asé surute delivery, adorote delivery. He doesn't look like a doctor. Hítare no lage uggwá daktoror dhoil. Mane hítare uggwá daktoror dhoil no lage. Daktor dhoil, kintu daktor no lage tare. Gola ma genai dibo. Does he look like a student? Hítare uggwá student dhoil lage né? Fonná forode fonná dhoil lage né? Neti gunda dhoil lage tare? Sual fusar loi diriba. Does he look like a student? Hítare uggwá forinna fonná dhoil lage né? You look like Ahmad. Tore Ahmad dhoil lage ya. Ahmad gó fara ammare dhoóñr moulovi sáb asé duwa. Waz duwa beci cúndor goré duwa. Iya, itiyo ki iba dhoilla gori waz gorer. Tore Ahmad dhoil lage ra. Tore Mannar Mastor dhoil lage ra. Fonná na beci gom duwa. Endiri. You look like Ahmad. Tore Ahmad dhoil lage. Like mane dhoil. You don't look like a monkey. Tore no lage uggwá monkey dhoil. Tore uggwá bandor dhoil no lage. Do I look like a teacher? Añáre uggwá ustad dhoil lage né? Do I look like a teacher? Añáre uggwá ustad lage né? Yes, ói. No lagile no. Illa illa bútore rikar tagi no ya. Accá, ibá sai. You looked, pass óiya. Toré laiggé, like a good man, uggwá bála maincór dóilla laiggé. Yani, you looked like a good man. Toré uggwá bála maincór dóilla laiggé. Hoór tará hoiyé dé gom mikká hoiyé zuwa. Kintu abas to háraf tor. Laiggé dé, hono odó óide no ya. Erkalla, he didn't look like a bad man. Hítare no lage uggwá háraf maincór dóilla. Háraf maincór dóilla no lage dé. Tar hálot keén óibo? Did look like your father. Ere ki táke tóile? Ere subject táke no? Tóile did I hoó na? Did I, I anta I gudi undi re. Did I look like your father? Añáre lage né tor bafor dóilla? Did I look like your father? Añáre lage né tor bafor dóilla? English fusár laibo. Tóile kúlasa ki faiyé hoilé, look mani laga, feel mani laga. Tóile amattá feel like hoilé mottor mone hoó, look like hoilé mottor dóilla mikká laga, dóilla laga eriya. Yara seem uggwá dekí diya, seem, verb 1, seemed, verb 2, verb 3. Te ibar maana yó de look zenilla, henilla, hono bec kom nai. Saito lage diba yó. Tóile añára tóile sai, he seems tired. Hítare taban mikká lage, yani oran mikká lage. He doesn't seem tired. Hítare mane oranna mikká no lage. Does he seem tired? Hítare tight mikká lage né? Tired mikká lage né? You seem, dekí, ere duwa di. You seem angry. Toré guccá mikká lage. Seem uggwá hári félai endire. You don't seem angry. Toré guccá mikká no lage. Guccá mikká no lage toré. Mane guccá no lage toré. Tui guccá ói dilla mikká no lage deri. Do I seem intelligent? Intelligent. Añáre salak mikká lage né? Sual goró de, añáre salak mikká lage né? Añáre fana nai dilla mikká lage né? Do I seem intelligent? You seemed hungry. Toré búka laiggé. Mane toré búka laiggé, mane toré búk laiggé, bálla héen laiggé añárattún. You seemed hungry. Toré búka mikká laiggé. You didn't seem hungry. Toré búka no lage. Tui bát no háileyo bát háiban laiggé tóile. Toré búka no lage. Didn't I seem hungry? Añáre búka mikká no lage niki? Tóile kúlasa, iín óile lagar maana beggún aijja foijjonto dina. Lamattú ki? Why do you feel like studying English? Kiyólla do you feel like? Tuáñrattú mone hoó. Kiyólla tuáñrattú mone hoó. Studying, study gorón, foron, English, English ore. Te kúlasa añára ki faiyé hoilé, e yián faiyé de look, look mani saito lagon, seem mani saito lagon. Look like mani dóilla mikká lagon ere. Ere kella areggwá ki faiyé de feel, felt, felt mani mone hon, lagon, I feel sad, añár pecán lage, yián saito lage de no, mone bútore lage de ere. Tóile feel like mani mone hon. Te incállah añára inore yad goijjum, Allah toufik dile. Tóile añára yala sobok ommar aiccé lesson 3. 1, read and answer the question. Foro ar juab do sual ókkolore. Te ere dekí de, co co uggwá dekí ne, mu mu uggwá dekíra. Te baade ere ottu ki dekíra? Momiyo dekír, the workman, hamor manúic iriya, workman mane ham goródde manúic iriya, momiyo iriya. Te añára lamattún ki hoitó saádde yián sai, lam noiya word in iriya. Te ere word di diya, ibá bóle cold, thánda ya. Etolla ami word diri. Hot, gorom. Sleepy, zurani. Gúm giyé de no, zurani, idu añárattú zurani, nasan. Tired, oran. Ham tam gorí oran lage de, tired. Sisi hoilé sisi uggwá maincór nam eriya. The farmer, kétir ham goríya, al các goríya. Ongsu, uggwá nam eri. Onsu hoóde ezonor nam. The little boy, cóñro fua. Gura fua eribo. Te ere ki dekí de adjective? Thirsty, thirsty, thirsty mane tirais, fañt tolla dua, tolla ekke zar dua. Angry, guccá, dhuá bori félai dibo, angry, guccá. Ill, biyaram, sick. Cheerful, kúci, kúci mane fárot eriya. Te nombor 1 ot sai, añárar feel use gorer. Who mane honnán no né? Who looks hot? Hattún gorom lage. Hattún gorom lage. Toi tuáñra ki goríba? Hattún gorom lage en gorí juab diya no forer. Ere itar nam óilde, itiya, itar nam óilde Cocoya. Tóile Coco looks hot. Héilla fusár loibo, who looks cold? Coco looks cold. Tin gorí diyum, CC defimer, in mane namer uore asé. 2 lombor tai, who looks ill? Hattún biyaram lage. Te biyaram hongul asé, biyaram e kule bolle, biyaram deriya. Iba óilde honnán, itar nam ki? Nam de, nam uttó asé Onsu, Onsu. Te juab dise ki diya foribo? Onsu looks feel ill. Onsuttún, era añára hotá mazé tún ekkán aiyér, hattún, héilla tún ekkán mana aiyér de yián hér bútore goli giyé. Hélla who looks hot, hattú gorom lage. Who looks ill, hattú biyaram lage. 3 lombor, who looks tired, hattún oran lage. Who looks thirsty, hattún tirac lage. 5 lombor, who looks sleepy, hattún zurani aiye. Who looks cheerful, hattún kúci lage. Who looks cold, hattún thánda lage. Who looks angry, hattún guccá lage. Hattún hoiyóre kañcí manaiya. Tóile añára juab diba zon de, baiththá mazé diyum, masalan ki, last name ki angry ya, angry age diba honnán ya. Iba óilde ki the farmer wa, ite eriya, ite farmer a. Te juab dite baiththá mazé ki diyum añára, the farmer looks angry. Tóile who zaga mazé namman dilo biya. Te añára 2 lombor sai, ke lamba gori no faribo. Finish these sentences. Sentences inore finish goro. Use this word. Word ini use goro. Hot, thirsty, tired, sleepy, cold, ill. Tóile yare sai. I am wearing two coats. Yate I am wearing two coats. Añí fini, añí finir duwa kuthiri. Duwa kuthiri mile cit gori de nora. I feel cold. Añáttun thánda lage. I want a drink. Añí sair fibálla. Toi gorom lage no, thirsty no ya. I feel thirsty. Añáttun tirac lage, tirac lage re niri. This is hard work. Yián doro ham. Tóile I feel tired. Añáttu oran lager. I am going to bed. Añí gúm zaiyum. Tóile I feel sleepy. Añáttun zurani aiyer. I want a coat. Añí uggwá bazu sai, gorom lagedde. I feel hot. Añáttu gorom lager. I have a pain in my head. Añáttu asé ekkán duk añár matár mazé. Pain mane duk faiyó. Uggwá honikka bari maze bútore bútore bic óiye, inore pain hoó deri. I feel ill. Añáttu biyaram lager. Ke fiça háiye, bari háiye. Te kúlasa, añára yala sófa yián mazé ki cíke, añára look o cíke félaiye, feel o cíke félaiye. Feel mane laga, look mane saito laga.